Le dzidzɔ me hã nye dzi be yo. Ayo, yo, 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 nye dzi be yo, o, yo, yo. Zi gbãtɔ ke mayi aɖakakpea gblɔe be ame yiwo kua, ao, Mawu neɖe foto ya sɔ va yi fia wo le woabe fukpekpe li Pentekote hame ya da ɖe be nukpɔkpɔ yawo va le ze egbea. Mawu neɖe fotoa va yi fia wo be woabe agbagbadzedzea menye dzodzro o. Est admis à faire valoir ses droits à la retraite selon les dispositions de l'article 152 de la Constitution de l'Église de Pentecôte du Togo, le révérend pasteur Kodjo Matelo, en poste à Hihiatro dans la région ecclésiastique d'Atakpame Babame. Appelé dans la vigne du Seigneur en 1992, il a été ordonné pasteur titulaire en 1996. L'homme de Dieu boucle en effet 31 ans de ministère sacerdotal en cette année 2023 après avoir parcouru 11 postes dans sa carrière. Míenɔ azãwu, míenɔ abɔsɛƒe, míeva dzo yi sɔkɔɖe, trɔ so sɔkɔɖe va va sagbakponu, dzo le sagbakponu va yi avetɔnu, dzo le avetɔnu trɔ va amlame, midzo le amlame gba trɔ yi kpekpleme, dzo le kpekpleme gba yi nyamtugu, midzo le nyamtugu va va tsekpɔ, tsekpɔ midzo le va va yi legbasito, legbasito midzo le keŋ gba va kɔ ɖo xixia trɔ egbea. Nenema míabe mɔzɔzɔwo wonɔ na mí. Vɔa mí ŋkli afɔ tsã o. Mawu ve mía nu kplɔ mí to mɔ yawo kekeŋ dzi be mí teŋ mí mu ɖo futɔ alo aɖo ketɔ tsã le dɔa me. Eɖanyi le hamevi gbɔa alo le mía ŋutɔ pastɔwo ɖeɖe dome kaka dze míaƒe aƒetɔwo dzia, mí mu ɖo ketɔ o. Pastɔ dɔ ya amenuveve dɔ ye. Eye Mawu ame yi yɔ mía, megblẽ mí ɖi o. Ekplɔ mí to eƒe amenuveve mɔwo dzi. Míto mɔnukpɔkpɔ ya me míada akpe na Mawu gbã ɖe eƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe amekpɔkplɔ ta. Affectueusement appelé doyen par ses collègues, le révérend pasteur Matelo est reconnaissant envers Dieu, celui-là qui l'a équipé d'outils nécessaires pour mener à bien sa mission. Mawu ame yi yɔ amea, yɔna ame ɖo ebe dɔ mea, Ye ŋutɔ sɔna ebe amenuveve ƒe ŋusẽ dona na mí abe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana, alẽkpɔkplɔ alo amekpɔkplɔ be gbɔgbɔ ɖe Mawu sɔ dana ɖe mía dzi. Eye sɔ kpe ɖe xɔsea ŋutia, míte ŋu wɔna dɔa kaka wuna nu tsã. Eye enyina ɖaseɖiɖi shigbe leke míle kpɔe egbea. Nu yiwo do dzidzɔ na mí le Mawu dɔ me alo xɔse mɔzɔzɔ mea, ye nye be gbã ne èɖe asi le ɖokuiwò ŋutia, Mawu la sɔ wò wɔ ye ŋutɔ tɔ. Ɖe asi le ɖokuiwò ŋutia, Mawu la sɔ wò wɔ ye ŋutɔ tɔ. Ye nyawoa, míkpɔe de dzesi be asiɖeɖe le mía ɖokui ŋutia na be Mawu te ŋu kplɔ mí kaka míeva ɖo fiɛ. Eye mí la ɖi ɖase kloe be fiyiwo keke míto kaka va na fifia, 11 poste alo poste nɔƒe ame wuiɖekɛ ke mí toa woa, ame ɖe mu le fifi ye magblɔ fifi be ke wosea pɛn dzodzo alo gbɔɖeme yiyia womeyɔ o. Nutoawo kpata woyɔ. Yɔ mí, do ŋusẽ mí, de dzi ƒo na mí. Eyawoe nye dzesidede tɔxɛ ke mesɔ le do dzi ƒo na ɖokuinye be Mawu ve nunye. Homme de rigueur pour un travail bien fait, son supérieur hiérarchique de région, l'apôtre Espéré Abouaboro, parle d'un collaborateur respectueux, aimable et conseiller à la fois. Le révérend Kodjo Matelo est toujours ponctuel, il respecte le protocole de la hiérarchie et prodigue des conseils utiles au développement du ministère et de notre chère Église. Il est toujours actif et dévoué malgré son âge avancé. J'ajoute aussi que le collègue est un bon collaborateur avec les autres pasteurs de la région. Nous avons l'habitude de l'appeler chaleureusement doyen. Cet avis est aussi partagé par Kossi Koudoga, ancien principal du district de Kihiatro et diacre régional d'Atakpame Babame. Moi, principalement, je tire du pasteur, révérend pasteur Matelo Kodjo, beaucoup de choses par rapport vraiment aux prédications, par rapport au conseil, par rapport À son ouverture et par rapport à beaucoup de choses, à son vivre ensemble. Un pasteur plein d'expérience et que vraiment c'est un pasteur que les autres pasteurs du milieu aussi apprécient et que pour moi c'est une source de connaissances, le pasteur Matelo. Quand on s'associe à lui, on arrive à faire de bonnes choses. Je dirais au pasteur Matelo Kodjo, mille fois merci pour le plus qu'il nous a donné lors de son passage dans notre district. Homme de foi, le Seigneur est passé par le révérend Kodjo Matelo pour non seulement le salut des âmes, mais aussi le soulagement de ceux qui portaient des fardeaux spéciaux. Il nous parle ici de quelques miracles que Dieu a opérés au travers de lui. Nyawoa menye míawoe wɔ nu ɖe o, Mawu ye wɔe to míawo ya mía dzi le ye ŋutɔ be ɣeyiɣi nu eye dɔnɔwo haya, ŋkuagbatɔwo be ŋkuwo ʋu. Kpɔɖeŋu me le azã ŋu, míabe hamamegã ɖe enye tsitsa ŋku gbã nɛ. Ele wɔ nɛ si gbe be ele ka ɖe me ke gbɔ he nya ŋu yi ke va yia eva tsi kekem eye be va biɔ gbe le gbɔnye be yeatrɔ yi Ghana fi ke wodo gbe ɖa kpe ɖe ye ŋuti le ye ŋkuvia tɔ nukpɔkpɔ ne vi ɖe be yeagatrɔ yi. Ye ŋutɔ nɛ be o enyo muse. Ne ela trɔ yia, ne Mawu ke le Ghana exɔe se be ye ke le Togoa, ne na mí ŋkeke ame etɔ̃ ne míado go kui ado gbe ɖa kpe ɖe eŋuti. Ye nyateƒea to Mawu ƒe amenuveve mea, gbekegbe mí yɔe be ne ba va kplɔe va tsɔtsixɔ mea, gbe mí do ɖa kpli musu miti 50. Enu yi muse le ɖokuinye me ye nye be masɔ Biblia nɛ ne ba xlẽ. Ne mesɔ Biblia nɛ, ebe mate ŋu xlẽ be ne ŋui ne ba xlẽ, ela xlẽ. Ye nyateƒe ke ŋu Biblia koa, Mawu ƒe amenuveve ɖi be fi ke be ŋua, exlẽ kekeŋ. Ye so gbe ŋua gbe dzia, etɔ enukpɔkpɔ, tɔ nuxexlẽ, gbava wɔ dɔ, wòawɔ tsitsadɔ. Eye nye míabe secrétaire de district le gawa me. Trɔ ɖoe secrétaire de district. Nyisɔ kpoe tsã xɔ retraite le azã ŋu. Amewo be mi mate ŋu kpɔ si le azã ŋu o. Be ne mi ɖe vudoa, bo mi ɖena vudo le azã ŋu o. Ebe o, vudoa be ɛ. Míawo ya míaɖe nukunu vudo. Amewo ku vudo 10 mètres, 12 mètres, 18 mètres, wo ŋu kpɔ si o. Vɔ míawo mi ku tso 6 mètres déjà míekpɔ si. Ye 8 mètres kpo mi ku ne vudoa, egbea vudoa le funu. Egbegbe. Míabe nufiafia kudo míabe enugɔmeɖeɖe na ame ku ɖe xɔse ŋutia wɔe be ame geɖewo wa wokpɔ katutu. Vɔa Mawu wɔ nu gã, nu gãwo to mía dzi. Le gbɔgbɔme kpa dzi wa, le ŋutilã kpa dzi ne agbadɔtɔ ya, xɔtutuwo ya, ne mi ma da alakpa oa, bon, mi to afi ɖe ke ye mi marqué míabe passage o. Tsɔtsixɔwo, agbadɔwo. Pour bien faire son travail, le doyen a sa stratégie à lui qu'il accepte partager avec ses collègues. Wobiɔna geɖe leke wo ya wòle wɔe ɖo vevietɔ le ɖoɖowo me. Ne wowɔ ɖoɖo ɖe, aƒetɔ wɔ ɖoɖo be míawɔ leke alo mi dza wɔ lekea, míam do ne dzena ŋgɔ tɔ ne edzi keŋ gbɔxɔe ŋkekea ne va. Esi mu nya be dɔ nye ta ne mu dze egɔme kaba kaka gawo me ne nɔ ɖo kpɔa, enu ke mu le dzia, ŋkpɔ nɛ. Ezuna kpɔɖeŋu na hadɔwɔla nyewo eye ame geɖe amboa te aƒe kpɔ abe ɖekpekpe enua makɔ wu mi o. Edɔ ŋkɔ na wu amegbetɔ, dɔ ŋu sesẽ na wu amegbetɔ. Dɔ ɖe kpekpe ko la wɔ ya kpɔa, ɖo la lɔ̃e. La lɔ̃ dɔa. Fetu le o, fetu mu le o. Aƒetɔ le o, aƒetɔ mu le oa, adze agbagba be adze dɔa ŋu. Eye vevietɔ sɔfo dɔa, aƒetɔ ɖeka ke le mía sia enye aƒetɔ ke womekpɔna o. Vɔ ele míabe dzime. Ɣemaɣi ne kpli mi le wɔ dɔa, wote ŋu wɔ nu sia nu kpli wò le dɔa gbɔ. Womakpɔe le ŋutilãwo dzi o. Eye mesɔ fiana nu. Ne nunana wɔwo le asiwòa le wò sɔfo dɔ mea, wò matrɔ kpɔ ŋgbedome o. Wò la wɔe kaka awu nu. Eye nye nu ke mate ŋu gblɔ sɔ da ɖe egbea na Pentekoste be hameviwo kaka dze sɔfowo dzi. Eye ame yiwo kpɔtɔ la va kplɔm ɖo tsã akpɔ ŋkeke ya. Nye gbedodoɖa nye be edzi ke Mawu na mía, ne sɔe na wo. Pentekoste hamea nye hame ɖe ke Mawu lɔ̃. Veviɖe. Ye ne edzi be yeanya Mawu, ne wònɔ Pentekoste me, dzi be yeakpɔ Mawu, anyaea, ɖe asi le ɖokuiwò ŋuti nɛ. Subɔe. Menye ame ŋkumetɔ o. Dans sa gibecière, on trouve des cantiques spécifiques pour se fortifier et avancer avec Dieu. Gbãtɔa ye nye subɔlawo alo sɔfowo be ha. Eye tɔnye Feu D'Almeida ye lɔ̃na dzina ha ŋua ye mu sena gakeme ye nye kui míewɔ dɔ abe etevi nyi ebe nuŋlɔla subɔla nɛa ebe dzina ye mu sena abe pastor enea ke ŋtsã va ɖo dɔa mea eha ŋua ye lé eye nye nye dzi be yo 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 nye dzi be yo wo yo yo le dzidzɔ me hã nye dzi be yo ayo yo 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 nye dzi be yo o yo yo le fukpekpe mea nye dzi be yo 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 nye dzi be yo o yo yo. Ne hameviwo tɔa, maɖe gbeƒã yeƒe gãnyenye, maɖe gbeƒã yeƒe ŋutikɔkɔe, mana dukɔwo katã woanye be woe nye Yehowa. Ɖeke mede nu o, Mawu ɖeke mesɔ kpli wo. Ɖeke mate ŋu ade nu o, ɖeke mate ŋu asɔ kpli wo. Eya ta maɖe gbeƒã yeƒe gãnyenye. O, maɖe gbeƒã nye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Mana dukɔwo katã woanye be woe nye Yehowa. Amen. En plus de la grâce que le Seigneur lui a accordée pour vivre une retraite paisible, le révérend Matelo dit se réjouir également de l'avancement de l'église de Pentecôte du Togo de nos jours sur le plan holistique. Ha ɖe sia ɖe gblɔnɛ be Pentekote ya eha bu ye. Egbea mídzo le gbɔgbɔ me tsã va ɖo ŋutilã me ne enuwɔwɔ. Míabe dɔwɔwɔ, Pentekoteviwo be dɔwɔwɔ, woabe xɔse be kutsetsea le ŋutilã nu egbea meŋgba le Togo o. Mele do gbe ɖa be ɖeɖefia ya ke míabe tatɔwo xɔ na tsɔtsia be ŋgɔgbedede, vevietɔ míabe centre de développement aɖakakpetɔa be evolution-a. Megblɔe gbe zi gbãtɔ ke mayi aɖakakpea gblɔe be ame yiwo kua, ao Mawu neɖe foto ya sɔ va yi fia wo le woabe fukpekpe li Pentekote hame ya da ɖe be nukpɔkpɔ yawo va le ze egbea. Mawu neɖe fotoa va yi fia wo be woabe agbagbadzedzea menye dzodzro o. Ta mele ŋusẽ dom ame kpɔtɔeawo be Pentekote hamea woalé be nɛ, woalé be nɛ. Véritable bibliothèque vivante, l'homme de Dieu devient une source et un conseiller à la disposition de l'Église. Que Dieu accorde au révérend pasteur Matelo longue vie. Une longue vie. Et pour que vraiment les autres pasteurs de la région puissent vraiment profiter de lui, quand bien même il serait à la retraite. Et pour que nous aussi, les anciens et les paroissiens, bon, peut-être qu'il ne sera pas loin de nous, pour que nous puissions aussi l'approcher pour avoir des conseils utiles. Les autres doivent se référer à cette bibliothèque vivante-là pour que l'œuvre de Dieu avance dans notre église de Pentecôte du Togo. Je souhaite une heureuse et paisible retraite à notre cher collègue. Que la paix, la santé et la longévité soient son partage et celui de toute sa petite famille. Je prie vivement que toute sa progéniture obtienne la grâce et la bénédiction promise par notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Enfin, le révérend Matelo ne manque pas de remerciements envers l'exécutif, ses collègues et les fidèles de l'église de Pentecôte du Togo. Il part en fortifiant tout un chacun avec ce message. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuievelia kpukpui etɔ̃ gbãtɔawoa, woe le dzidzi nam. Ye be masɔ da ɖe na hameawo kple dzidzime yiwo la va. Eye nyi nu ke le dzidzi nam ne hamea be ekelili. Gblɔe be eya ta esi ɖaseɖila geɖewo ƒe alilikpo gã ƒo xlã mí la, mina míaɖe nu kpekpe sia nu kpekpe kple nu vɔ̃ si lé ɖe mía ŋuti alo si ɖe to ɖe mí, eye míasɔ dzidodo ake dudime si woɖo na mí. Míasɔ dzidodo ake dudime keke yi woɖo na mí, eye míakpɔ Yesu si nye xɔsea ƒe gɔmeɖola kple eƒe nuwula ɖa. Eya ame do dzi sɔ atisoga ƒe fukpekpe eye mebu amegbetɔ nuvɔ̃wɔla ke míawo mínyi, enye munyi ƒe ɖeklemi yi woɖe le eŋutia sɔsɔ o. Ne míalé míaƒe xɔsewo me ɖe asi va se ɖe nuwuwu ne míaƒe luʋɔwo míava kpɔe gbe ɖeka. Marié à Ukwe, le couple est béni de quatre enfants. Le culte de retraite en leur honneur sera célébré le dimanche 16 juillet 2023 dans l'assemblée de Hihiatro.